Rabot. Sehari 2.000. Merabot yuk. Bang, rabot, Bang. Yuk. Masuk noh, lewat sana nah. Bang, Ya. ada gidir ora? Lah banyak, Bu. Apa ya ada di sini mah. Tuh, dangdang, tampah. Ini gidir berapa duit, Bang? Kalau itu mah, Bu, orang dijual kontan. Ya kalau mau 2.000 sehari sampai sebulan. Yaudah saya ngambil ini ya. Nama ibu siapa? Nama ibu saya Nenti, bapak saya Nentet. Waduh, ini orang-orang nyambung ditanyanya. Maksudnya nama ibu sendiri siapa? Lah iya itu, Bang, nama ibu saya. Lah kalau percaya tanya nama sama orang-orang. Waduh. Maksudnya nama saudara siapa? Nama saudara saya. Saudara saya mah banyak, Bang. Ada Mang Duloh, Posari, Cemida. Pokoknya butekan sini saudara saya semua. Aduh, pusing kalau kayak gini mah dah. Udah, Bu, ah, saya mau keliling lagi ah. Ya, Bang, jangan sampai lupa ya minum bodrek. Ya, Bu, besok saya kesini lagi. Setoran pertama tuh, ingat. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Aduh, Bang, maaf ya. Udah 3 hari laki saya orang nyari-nyari duit. Lewat dulu dah sekarang mah. Waduh. Bu, Bu, Bu. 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 Orangnya ya. Bu. Bu. Halo. Kemana orangnya? Tadi ada lari kemana ya? Baik lo. Mau lari kemana? Aduh, maaf ya, Bang ya. Lewat dulu. Kagak bisa, Bu. Ini udah 3 hari nih saya kesini nih. Kalau begini caranya saya rugi, Bu. Gini aja dah. Gidirnya balikin aja dah. Saya tarik lagi. Nih, Bang gidir jelek ini tagi-tagi baik. Buset. Gidir baru 3 hari udah pada dengok. Aduh, rugi deh gue ini mah.